Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum yang sambah bismillah pamuka kato takalo kato disampaikan puji syukur kepada Allah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambah jutitah dari mului karang nati senubari barih balapeh kadituri ampun jorila pamanuhi. Ampun ambu kapado angkunya mama nenggadang basa batuah nengcadiak yo tahu pandai. Mencadiak buliah kaba guru nun tahu tampe ka petanyo payung panji marawa basa nyawa adat dalam nagari. Sungguh pun iyo sado itu serape julah kapado bila mulana tuangku imam katib. Non dudu aba camin kitab tagaknyo panuh di petuah suluahnya samaso di dunia dendangnya sampai kai kirai. Taruih kapado bundo kanduang lipapeh rumah nenggadang sumara anjuang parangingan. Sumara di dalam kampung hiasan dalam nagari unduang-unduang kabadina kapayong panji kasurugo. Taruih kapado nomudo-mudo nencapik kaki ringan tangan aso terantang duo sudah nembati suci bamuko jania. Mentau diheriang dengan gendang tahu maga magiah kan menjagul labiah dengan kurang. Kalilawa di Pulau Rimbang anak ruso mati dadapiah kok gawa ambo tolong ditimbang kok doso ampun nalapiah. Tak kalau penitang ke dimulai rundiang ke dibaco, kok tembak tentu balamai pandang tentu batujuan. Tapi dia banyak ambola ragu dia tua ambola gantarun yang kemano ke ditujukan. Cawan lai mangkuak punado tabu di belah rang paladang di belah di mano dikampukan iyo di kasau nang kulajuo. Sultan lai datuk punado ragulah mato di memandang sambah kamano kambo tibokan iyo kabalio nang kulajuo. Maratua sambah ditibukan na hama. Manitah ka mamodo. Sungguh pun kama sambah ditibukan na bangkitkan tangan bersusunkan jari baturkan rila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat cinta di batin. Iyalah kepada sialik kami nan seliri duduk di tapi nan sabanja bari di tengah. Indak basibak je basisiah bukan bainggo je babateh di lingkuang sambah kasadori. Kajirik tabang ramu-ramu inggo macakam diri saga tadabur lalu ke tanah. Kok kete indak disabitkan namu, kok kadang indak dianjungkan gala sambah ditibukan di tengah-tengah. Ujung persamban kepada maratua anam jadi buah persamban diambo. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan bala buah tagak kamu biak jalan kamu saji melandai ke koto sinan marawa dipancangkan. Sungguh pun nambu tagak badiri bukan orang cadiak pandai. Dek patuah kenyak mamak dek taat ke imam katib menyampaikan niat sengajo dari si pokok si pangkalan. Kasah saijah selangkari batang cimpagu orang patahkan adat limagu di nagari tuah pidato disambahkan. Mangko dipasambahkanlah sahalam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah nan munjong mukuto kirim rajo tigo jurai. Iyulah rajo dari Makkah balahan rajo balaruhun sapian rajo belu cinu nan tinggal di Pulau Paconang ko daulat alam Minangkabau. Minangkabau apaga adat bapaga budi baso belingka sopan jo santun balingkuang raso pariso sarto lelo bastina. Badabu embak memecah badabu lalu katapi tarih menyesak apa serik nang kodo mati tembak dibunuh palimoja pun badie saratui dua datang. Panggulu banyak nembat tuah tuangku banyak nengkirame du balang banyak esati. Jo simpuh ambo meminta jo maaf baribuan pun tabiak kapado orang banyak. Nyampang takirah jo tekirai ataupun sorong jo lompatan. Gawa jo gewei ko basuo tampan tarati konyo kurang. Jo salam gawa ambo japui jerila gewei ambo jalang ampun jo maaf bapun kan salam takzim pamanuhi. Kato adat kato pituah rajo nombor 2 pegang manti do balang pedoman tahu cedek pandai. Santano kaki salah langkah ataupun mulut sumbang kato ambo nusah diutangi manitah bana alum pandai. Kalau seandainya kambang bungo 100 tangkai tabang burung 100 sayo ikan baranang juradainya. Tapi baal hamangatokannya. Barambui anginnya melako menuju bukit nolandai janih langi badi basua ari non terang-terang bendang tentuah pulang popudo. Tipak di badan diri ambo. Kok galaknya to dijijai kok pai karno suruh tibo di mulia punyurang cilaku ke badan diri tagare patuah kanan tuo. Ama bakdu. Kemudian daripada itu terletak puntiang diulu di bawah gumpalan tali bamulu kato daudu 3 lemago yang terjadi. Nembatamu sambah menyambah kedua baso jebasi ketigo sirih jo pinang.
Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang tasabui mulit manih tapakai de baso bayi. Mulit manih talempong kato baso bayi gulo di bibir dalam cupak nempiawai panamo adat sopan santun. Adat sabon baju waru, adat dilawi baju rumudi, adat alik baju barajo janam. Ikut dikaji baju waru. Tahu de tuah sisi ayam paham de burang kabakicuh hari de taji gayung sampai pandai mahagak menyempit taruah. Dikaji jua baju rumudi. Tahu di arah di pedoman, tahu di angin nambah seru, tahu di ombak nambah sabong, tahu di pasang turun naik taluak tapian balarangan. Satantang si rajo janang. Urang no arih bijaksano, tahu diherang dengan gendeng, tahu magak magiahkan menjago labiah dengan kurang. Non serong makanan pancung, non bungkuk makan narawit, mungkin sepatut jaso ukuran. Banyak letik gini. Pihak di kami silang sepangka menanai meletakkan pekerjaan di rumah gadang nangku. Alah sauju, alah salapeh, alah setapak sapijan. Sabari saunjuan. Nangka menjadi sambung lidah pulang nasuk pusik jalo pumpun nekan iyo tetapi pada diri yang bu. Jikut menyiang dinan tumbuh, jikut menimbang ngatih ngado lah tumbuh sarupo ko kini. Lah terabi jangan nangan lah tesingi dikiru-kiru ado non teragak non takana. Kau ditahan jadi penyakit disimpan menyisobatin diganggam apa kagunonyo. Kini kok parantian lah bakanda tamu undang kita nan jauh lah datang nampir pun lah tibo sipek batanyo ambo bake bamak. Kok buah nak kami urak dan suan-suan memuka bungkui di kakak dirapatkan alah kau bulia acara kita mulai. Sekian sambah ditibokan bake mak. Lah sampai ke Purmodo. Batanun kulunang suto sajalan ragi jobanang suri di mano telataknya. Timpo batimpo sambah datang layang malayang sambah tibo titah kambo tata. Seiring balam jo barabah lalu pulang mandi mandinya ke lebok bunta. Seiring salam dengan sambah lalu salam kembali kepada si pangka. Menangah imbon ke Purmodo cako gubata sebalo batang tubuh bakipeh paluah kadado bakaja darah kemuku. Sebab ada itu. Pihak kepada diri ambo. Ibarat biduk kaciak dan nyelong sudah. Kok balai menapi-napi ke tengah takut di gelombang ke pulau takut di bayu. Dek cameh badan ko hilang dek ragu peraman lapih mangko laki lapih tuah Purmodo jo. Baburu ke perang data dapet laruso balang kaki dia lau ke tengah padang. Baguru ke pelang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Baguncang bumi jo langit berombak rawit sagilan bakumpul karang ketapi. Kok karam mambu tentang itu. Tetapi sesudah ditimbang mana kato di silau mana ragi. Nong kato wajib dijawab, nerunjang wajib dikembalikan. Ala buah perunjang kapal mundur tadi. Kalau nak salah ambo menangan dan tagisi tang yang tentang yang terlaju. Mah dek perantian labakanda tamu undang kita jauh lah datang hampir lah tibo. Alah ko bulia acara kita mulai kan itu bana yang kapal mundur tadi. Yo betu bana mak tua. Pendek ke jawa ambo kapal mudo. Rancak pendek pada tua. Dek kerana patih labaran tang kilik labara rapi kau janjuo makiruni. Santono cucu dari langit bumi lah suko menerima sekian sambah ditibokan. Lah sampai mak. Baru po dia mak balawi lawih bapadang lebar. Alah baluangan labuah tempat lalu bahkan anjanjang tempat naya. Tentu dia ambil labuah teluang nang kebot tampuh janjang tak kanak nang kebot tiket. Arti bana tentang itu ala bulih acara kita mulai. Kini kerateh digulung kalamet patah terampai karyang terendam basah ibarat berjalan dia giah banti kato dia giah basudah kita batih undiang sampai di sikoma. Jadi ke Purmodo. Kalau begitu jawablah salam dari ambo mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.